along ta mesen pen arni kethe arni talon pon longlo. Chongthum Kathar Ingti arong Medical Sub Center nonpu ta officially record avelang. Kahak Misolongjon Kanglem Inglong arlo karlu asai pen kapachethang asai kedeng. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Christmas lake Hemphu Jisu aphan kekroi arat do-an aphan isi kethenei arni lo. Bangso Christmas pirthe adang along ning arong pen ketalon dunlong asonsi Karbi Anglong angkang arlo along ta mesen pensi talon pon longlo. Christmas mate arni kethe arni pirthe monit apap pen kapajokji aphan pirthe along Hemphu Jisu amahang nangkethek arni lo. Bangso arni aphan somindar adang along ning karong pen Christmas katalon ason thakthaksi Karbi Anglong arlo along ta mesen lapen ingsamjin pen arni kethe arni talon pon. Lasonsi Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi Bokajan Sub Division angkang, Howraghat Sub Division pen danglok West Karbi Anglong District angkang along ta mesen pensi Christmas arni kethe arni talon dun. Bangso arni ke-ongdung akardom ahem mate girja ahem along riso nimso ahin pen Arnam aphan kelun kekan pen Arnam anong pathe ponsi Hemphu Jisu amahang kethek arni ning karong chipi pon. Lapen anparta Pastor, Reverend pen danglok Deacon mondoli asar atum pen Hemphu Jisu kopi ajoksi sopirthe athak along amahang nangkethek nangkok ma, bangso aphuthak mesen pen than parju pon. Ibangke toilet lo. Lasi ahok lo, ladak nanglitum Sunday Sunday abangke kaita chetong-etji kanghen pangthir along nanglitum Arnam ardom. Lasi laso ahut party partu ta dokok tiki apotsi lasi la toilet abang abangke neli ahin pen nangpipon thupo lata. Lapen ladak nanglitum guest house abang abangke nelitum chingvai nanglang lata. Labang neli pini lamchak nangpikang kelo. Lasi la toilet lapen la ipatang nangji a-boundary wall abangke nanglitum aphan non kevangji jitu ningkan isi pen nelitum department ahin pen kachingvai chingsai do. Te non kevangji aningkan ke kopi kopisi plan ponji ma lapen kopisi deng ponji ma. Mo halaso ahut abangke lasoni asai angdeng abangke nanglitum laso Baptist Church aphan abangke nanglitum aphan nangdengpi pon. Ma kadokave nangthan nangduk long rapet lapen nang pen nangdovan along kachetong long rapet ahokpet ahirjume nanglitum aphan dung tanglo pusi kroilo. Si labangso amei aphuthak nanglitum aphan jasemet itum aphan nangchejapdun pini lo pusi itum kroi. Ni nangsei karjong alam hei hei itum aphan kethanji abang. Lapen pini dak kachetong an atum aphan nangprekpek akal. News report, Karbi Anglong Live. Nomati constituency angkang Jongthung Kathar Ingti arong Medical Sub Center asahem kedamtang 2016 aningkan ingpudet pen ningkan phli plengdet aphi ta kelang charidam abang avelang. Kedamtang 2019 aningkan Thangthang achiklo niphai 2 arni Ashok Teron EM kekhibom ahutsi Jongthung Kathar Ingti arong Medical Sub Center ahem akimi ingpuponlo. Bonta Jongthung arat atum kopai kelangno ajok maduta bangso Medical Sub Center ahem kelang chari abang kavedet ajok ahem kahingno thu-anpinlo. So kimdet pen aphi sitame laso ahem along abangke dak doctor atum ta vangve, ajat atum ta vangvedetlo. Dawai daru ta. Dawai daru ta pipidetlo dak abangke. Sitame laso field along pangthai anta lata Bolpathu osomar atumsi bang panlo pangthailo, la non asapso ketheklong office anta. Sita laso dak panpe angko ke office anta ketheklonglelo. La-an akangramlo. Sita lasi non nelitum ladak arat atum ke kachiningri kangtung abang lahelo. Non kedobom asorkar atum. Prapjin pen ladak doctor lapen dawai daru kadokave nangpi, prapjin pen nangpi thekji aphansi alangtum aphansi chiningrilo. Lasi la non medical EM Khonsing Rongpi. Khonsing Rongpi, lasi alangliphansi nelitum chiningrilo. Bangso Medical Sub Center ahem kimrangdet pen aphi thang amo kepavangvedet ajok ahem abangke marat aroi asonsi nangmandet khangjanglo. Lasi bangso Medical Sub Center ahem prapjin pen amo kepavangji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council aphan Jongthung arat kachiningri padopon. Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Karbi Venture atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Matijong niphai 24 pen 25 arni Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi pen japonsi kepaphi hup ahavar Kahak Misolongjon Kanglem Inglong Arlok Karlu asai pen kapachethang asai kedengpon. Global warming lapen thengpi thengphrang keraikom unji aphan pura aningkanvang Nomati constituency angkang jasemet Inglong Arlok kedo a-Karbi arat atum along ansose global warming thengpi keraikomji kenangsot aphuthak cheroktok asai dengponlo. Karbi Venture lapen Nomati Mondol Committee atum chelang rapet pen Dongha Polling Station kaparlo jasemet Inglong Arlok Kahak Misolongjon Kanglem apirthe an keng pen damsi kepaphi hup ahavar aphan kapachethang dam asai dengpon. Pini ladak nelitum Misolongjon ahavar si dolo, ladak ke Donghap ahavar, Inglong ahavar. Aningkanvang ason thakthaksi dak Nomati MAC mate Ritesh Enghi, Deputy Speaker, alangli kaike mata Inglong Arlok kedo Karbi arat atum aphan ansose awareness program kedengpon lapen ke trekking expedition alangli aningkanvang ta dengponlo, chuneng abangke Hurnat alangsunlo, peneng abangke Kahak along ansi pale dampo. Lasi labangso alam aphuthak ilitum Karbi Anglong Live pen arjupon. Ilitum kadokave dak Kahak kedamji pusitame lo, anik arji keding pen ilitum kadokave kachingkrin ma kevangji pu ma pini abang ke apor kelong pen ajoine si patumi Donghap pen vangsi dak Misolongjon along tuve jo sang pen kadokave rong asor atum pen anchorapet kadokave. Lasi pini arni abangke nelitum Bharatiya Janata Party amahang kepathek ketalon abang, abangphu amahang kethek arni, lasi kadokave, lasi nelitum ning cheparong pen kadokave, lasi pini Kahak anta kedamji, hadak ta lapen Christmas sitame lo nelitum ning arong aje chepilo, lasi hadak kadokave Kahak along kedo atum sitame lo, kedo kali adon, inta haladak ta Karbi arat atum do, don phli don pho vet sitame lo, alanglitum aphan tame lo, khobor nangche-en, ningkan esek pensi nelitum pini dak kedam lo. Lasi kadokave arat atum aphan neli kachiningri kangtung lo, Inglong kedo arat atum aphan punon, nelitum kaike sitame lo, Karbi hiyan, kadokave khei hiyan kachinghon ke nohok pen sitame lo, apor chepipon thek pute mesenji pusi neli Karbi Anglong Live athengno nanglitum aphan Karbi Anglong arat atum aphan kepachi. T-shirt alam. Lapen kadokave sitame lo nelitum la T-shirt kadokave lo. Lasi lake Atal Bihari Vajpayee amahang kethek arni si kadokave along ta nelitum along dolo. Bangso asai kedeng along Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi pen japon vinsi nini apharman Donghap apirthe kilometer 5 sose ajak akeng pen langroi langjeng hatponsi Christmas lapen abarim Prime Minister karlitang Atal Bihari Vajpayee pirthe haje kechengsi arani pachetondunsi T-shirt lapen cake sitame ingthanpon. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Lakha sirkep Amreng constituency kaparlo Rongchejeng Ru Rangsina pathu aklam along Iru Rangsina Sarpo aphan karcho asai mesen pen kapachunpon. Karbi akhei angbong pen abarim nei Honghari adhorom aphan ansose kapangtangponji aphan lapen pirthe adorbar along kepon thekji aphan pura aningkanvang ason thakthaksi peningkan lethot tame Karbi Honghari Dhorom Amei Amri Ronghang aro atum patirpiponsi Iru Rangsina Sarpo aphan karcho asai ingsamjin pen pachunponlo. Inglong longjon inglong arlo, langroi langjeng nangsirikang, longku longdang tukong ingnam. Kedamtang Matijong niphai 25 arni lakha sirkep Amreng constituency kaparlo Jirikindeng Rongchejeng Rangsina pathu aklam alongsi bangso karcho asai dengponlo. Rangsina Sarpo karcho pu ir-e sitame nelitum ladak abangke arkoi 25 ke bidunverlo. Lapen 2005 aningkan, Rangsina Sarpo pu amahang nangthekdet pen abangke 2007 pen ke nelitum arong ladak pap angthun paplut lepin pen nelitum talondunbomlo. Lasi pini arni an tame nelitum talondunbomlo. Kechokche ke lele konat ne katiko katemang kedobom sitame lele an sita nelitum talon ke talondunbom. Lasi ove kimi nelitum riso nimso atum kemang ke, lason helo je kevangjilang apor sitame nelitum un-an abangke, khei kaprek adhorom along kachingbidunde pen ili Karbi Honghari adhorom along kachidoverji aphan, kachinghon thekverji aphan masi ningkanvang sitame nelitum talondunbomlo. Karcho amei along Karbi Honghari Dhorom Amei Amri Ronghang aro ameiphu Dhoniram Phangcho, kongchunbang Ramson Phangcho atum chepahemphuponsi ongdung Honghari adhorom arat chetodun pen Honghari adhorom ansose kapangtangponji aphan lapen non ove kimi atum anparta kethek kere do-an atum ta kapacherap pachetodun thekji aphansi jasemet chethan chimun padopon. Klem kedamponji ke lahelo, ilitum Karbi Honghari adhorom, Karbi akhei along ke Karbi Honghari adhorom helo, dhorom kechengsi adhorom lo. Lapen halaso ahut ke Karbi adhorom along ke isivet lo, lake Honghari adhorom helo. Lasi labangso adhorom ansose kapangtangponji, ansose kapejarponji, non ephrang ove kimi kethek kere atum labangso adhorom along ansose nangpacherap nangpachetodunji, labangso aphansi ilitum kachethan kachimum ahong chotai isi pathiklo, lake Karbi Honghari Dhorom Amei helo. Lasi labangso amei pensi nelitum non ephrang Karbi Honghari adhorom kosonsi pirthe adang adorbar along, pirthe adorbar along kepon un thekji ma, pirthe adorbar along an kepon unji ma, abangke nelitum Karbi Honghari Adhorom Amei pensi nelitum klemdamponpo. Son thakthaksi Hijunglangso arong setame mesen pen Rangsina Sarpo aphan archupon. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Norak Anglong, Bachen Inghet Cherop Anglong, Kanglem Anglong, Ruibap Anglong, jasemet inglong arlok kedo athengpi thengphrang do-an arnivangsi kerot kanghuponbom ajok inglong arlok do-an ta kangthai dangji aphan apor helo-elo. Pirthe monit kechan akai ahut arnivangsi an e-om apharman kachesong nang, choklem chodam athai nang kave pen ajoksi non akai ahut Karbi Anglong jasemet inglong arlok hako pen kedo akilirseng athengpi thengphrang pen ajok Kilirseng Anglong pusi Karbi Anglong aphan hokponlo. Bonta kanghu atum arnivang kepakrepver pen kerot kanghupon-er ajok non abangke kaike kilirseng athengpi ta avedet tanglo. Inglong arlok kedo hako athengpi jasemet badam, amari, cham, narlong, phang pen danglok ke-ongdung athengpi aphai nangjumbomlo. Nonke thengpi kerot a-machine setame joike pen hithi borva along kelongpon kejoike ajok aphrang ansosesi thengpi kerot kanghu asai aphi ong inglum ong asonsi thekponlong. Pini nelitum jasemet ingnam ajosi nelitum dolo non. Donghap pen pu kanglem nata pirthe si dolo. Lapu ke thengpi thengphang dopiklang. amen than lapun-elo, sitame thengpi dopiklang, thengpi thepo hako thengpi pen chenglok. Ta ningduk abang ke lalo, ani vangche lapuson jo. Jo. Pon vang na. Vang. Jo ani vangsi lapusi thengpi pilaplo. Yo parlam le norak anglong ta hako ke thengpi do sitame non abang ke hadak ta erok ta thengpi thepo avelo. Lason dak saksi batchen anglong ta avepinlo. Penang an anglong thengpi thepo avepinlo. Nge thengpi jongsi avelo pulote ilitum chethi non kevang bom labangso oxygen sitame pirthe along nangkom bompo. Ilitum emena longri, emena adim, emena havar jongsi ilitum raikom dunde pulote ko-ansi forest department atum sitame ko-ansi chepaduk detpo. Ilitum sitame chumu avedet pu sitame chongdat kaprek kaprek avarsai do. Ta alanglitum lapuson kanghu kanghi pen thengpi thengphang anta lapuson jongsi arni vang jongsi phlakver pulote labang ke mo arnisi ke ilitum Karbi alongri mo inglong sitame thengpi thengphang avedetpo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.